שלום עליכם, איך בין מוישעלע אלפאנסא, און היינט וועל איך אייך פארליינען דעם ערשטן טייל פון דער קורצער דערציילונג אויב ניט נאך העכער פון יצחק לייב פרץ. און דער נעמעראווער פלעגט סליחות צייט יעדן פרי מארגן נעלם ווערן, פארשוואונדן. מען פלעגט אים ניט זען אין ערגעץ, ניט אין שול, ניט אין ביידע בתי מדרשים, ניט ביי א מנין, און אין דער היים אוודאי און אוודאי ניט. די שטוב איז געשטאנען אפען, ווער עס האט געוואלט איז אריין און ארויסגעגאנגען. געגאווענט ביים רעבין האט מען ניט, אבער קיין לעבעדיג באשעפעניש איז אין שטוב ניט געווען. וואו קען זיין דער רבי? וואו זאל ער זיין? מן הסתם אין הימל. וועני געשעפטן האט דער רבי פאר ימים נוראים צו פארזארגן? אידעלעך, קיין עין הרע, דארפן פרנסה, שלום, געזונט, גוטע שידוכים, ווילן גוט און פרום זיין, און די און די זינד זענען דאך גרויס, און דער שטן מיט זיינע טויזנט אויגן קוקט פון איין עק וועלט ביז דער צווייטער, און ער זעט און פארקלאגט און מסר'ט און ווער זאל העלפן אז ניט דער רבי? אזוי האט דער עולם געטראכט. איינמאל איז אבער אנגעקומען א ליטוואק. לאכט ער! איר קענט דאך די ליטוואקעס, פון מוסר ספרים האלטן זיי ווייניג, דערפאר שטאפן זיי זיך אן מיט שס און פוסקים. ווייסט דער ליטוואק א בפירוש'ע גמרא, די אויגן שטעכט ער אויס, אפילו משה רבינו, ווייסט ער, האט ביים לעבן ניט געקאנט ארויף אויפן הימל, נאר געהאלטן זיך צען טפחים אונטערן הימל. נו, גיי שפאר זיך מיט דער ליטוואק. וואו דען קומט אהין דער רבי? מיין דאגה, ענטפערט ער און ציט מיט די אקסל, און תוך כדי דיבור, וואס א ליטוואק קען, איז ער זיך משער צו דערגיין די זאך. נאך דעם זעלבן פארנאכט, באלד נאך מעריב, גנב'עט זיך דער ליטוואק צום רעבן אין חדר אריין, לייגט זיך אונטערן רעבנ'ס בעט און ליגט. ער מוז אפווארטן און זען וואו דער רבי קומט אהין, וואס ער טוט סליחות צייט. אן אנדערער וואלט אפשר איינגעדרימלט און פארשלאפן די צייט. א ליטוואק טוט זיך אן עצה. לערנט ער זיך אויסנווייניג א גאנצע מסכתא, איך געדענק שוין ניט, חולין צי נדרים. פארטאג הערט ער ווי מען קלאפט צו סליחות. דער רבי איז שוין ניט געשלאפן א צייט, ער הערט אים שוין אפשר א גאנצע שעה קרעכצן. ווער עס האט געהערט דעם נעמעראווער קרעכצן ווייס וויפיל צער פאר כל ישראל, וויפיל יסורים עס האט געשטעקט אין זיין יעדן קרעכץ. די נשמה פלעגט אויסגיין הערנדיג דאס קרעכצן. א ליטוואק האט דאך אבער אן אייזערן הארץ. הערט ער צו און ליגט זיך ווייטער. דער רבי ליגט זיך אויך. דער רבי זאל לעבן אויפן בעט, דער ליטוואק אונטערן בעט. דערנאך הערט דער ליטוואק ווי די בעטן אין הויז הייבן אן סקריפען, ווי די בני בית כאפן זיך ארויס פון די בעטן, ווי מען מורמלט א אידיש ווארט, מען גיסט וואסער אויף די נעגל, עס קלאפן אויף און צו די טירן. דערנאך איז דער עולם ארויס פון שטוב, עס ווערט ווייטער שטיל און פינסטער. דורכן לאדן שיינט קוים אריין א קליין ביסל ליכט פון דער לבנה. מודה האט ער געווען דער ליטוואק, אז ווען ער איז געבליבן איינער אליין מיטן רעבין איז אים באפאלן אן אימה. די הויט איז שוין אים אויפגעלאפן פאר שרעק. די ווארצל פון די פאות האבן אים געשטאכן אין די שלייפן ווי די נאדלען. א קלייניגקייט, מיטן רעבין און סליחות צייט פארטאג אליין אין שטוב. א ליטוואק איז דאך אבער איינגעשפארט, ציטערט ער ווי א פיש אן וואסער און ליגט. ענדליך שטייט דער רבי זאל לעבן אויף. פריער טוט ער וואס א איד דארף טון, דערנאך גייט ער צו צו דעם קליידער אלמער און נעמט ארויס א פעקל. עס באווייזט זיך פויערישע קליידער, לייוונטענע פלודערן, גרויסע שטיוול, א סערמענגע, א גרויס פוטערן היטל מיט א ברייטן לאנגן לעדערנעם פאס, אויסגעשלאגן מיט מעשענע נעגעלעך. דער רבי טוט עס אן. פון דער קעשענע פון סערמענגע שטארט ארויס אן עק פון א גראבן שטריק, פון א פויערישן שטריק. דער רבי גייט ארויס, דער ליטוואק נאך. דורכגייענדיג טרעט אפ דער רבי אין קיך, בייגט זיך איין. פון אונטערן בעט נעמט ער ארויס א האק, פארלייגט זי הינטערן פאס און גייט ארויס פון שטוב. דער ליטוואק ציטערט, נאר ער טרעט ניט אפ.